Tuzaan caan tiang zong Pathian nih lam a kan hruai caah Bawipa a min thiang kan thangṭhat. Nan retheih hi nan hmai kan khap na lo. Keimah pumpak an mu zeitin dik nan ruah ti cu kei cu ka hngal lo i keimah pumpak te hin lungthiang tein kei cu thawngṭha ka chim i nan retheih mi te khi ka ruat lengmang. A diartu ca cu fawi ngai cu hi a ṭhumi ca cun har pah ka ti. Atu tu cu ṭhutdenh cung nan va ṭhu i aa ning a tang i ṭhut le bang hin cu an hmai ka khap tawn na lo i sinatein Pathian kan duh ve caah khan hika hmun te nan rak ratnak a sinak cungah upat hmaizahnak kan pek hna ti te kha langhter ka duhmi si i Bawipa tu nih in chin kan piak ko hna seh. Kanmah nih zeihmanh tuah khomi kha kan ngeihmi si lo i cute cu Pathian tu nih nan retheihnak in cin kan piak ko hna seh ti te kha langhter ka duh. Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal kan hngalh lengmangmi chungin Efesa dal nga chung ka si lai i ka duhnak tete kha ka van rel lai caang riatnak. Nanmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khua nan rak sa. Sihmanhsehlaw Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah nan um. Cucaah ceunak mi a simi bantukin nan um awk a si. Cucaah ceunak mi a simi bantukin nan um awk a si. Zeicahtiah ṭhatnak a phunphun le dinnak a phunphun le biatak a phunphun a chuahtertu cu ceunak cu a si. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Santlai lomi thil, khuamui thil mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u. A thli in an tuahmi thil cu a chim hmanh chim ngam ding a si lo. Cucaah aa hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah, cun Khrih cu na cungah a ceu lai an ti kha a si taktak ka rel rih ko lai. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Bawipa nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in tlangtar ka duhmi cu thlarau in a khatmi nun ti khi tlangtar ka duhmi si. Thlarau in a khatmi nun kha tuzaan caan ah kan nun ah thazaang kan i lak ding in sawm kaan duhmi hna a si. Tutan cawnpiaknak ka ngeihmi a si zongah Laitlang i ka rak chim tawnmi le kaa dang i ka chimmi ah hin a ngaimi nih cun tampi nan hngalh i a ngai lem lomi a bultan a bultan timi cu ṭaseih dabai a ngaimi nih cun nan tlai lo kho men i kei hi midang cawnpiaknak pi kha na pelh a pelh lo timi nak nain defend tu khi cu kaa tim pah. A ruang cu hihi cu a si deuh lo timi cu mithiang pawl bak nih false teaching a um ko tiah cawnpiaknak dik lo cu ti zong ka chim dih cang zarhpini ah. Vawlei cung hi a hmaan dih tiah ti awk an ṭha lo i keimah zong ka hmaan dih kaa tinak si lo. Natein keimah lungthin nak nain Bible tu hi kei ka zoh ve ti tu cu ka pelh zong ka va pelh ve khawh men nain tlawmpal cu ava kan va chim thiam lomi um lai nain tahchunhnak ah thlarau ah rit ti bantuk ka pom lomi cu Bible hrim a um lo ca su makha kha thleidan thiam a hau. Ma cu te cu fak pin ka kalpi i kei hi zeidah ka duh bik ti ahcun ah thlarau ram ah nanmah hi kan rak rat tikah a piang thar lo dih zoh in kan zoh bak hna lo. Ma cu cu kei ka kalpi mi si. Nihin ni Khrih dawtnak a co lomi nan um kho men. Nan um khawh men caah Khrih ngeih lo cu timi kong zong tampi cu ka chim. Natin zeidah a biapi deuh in char ka duh ti si ahcun Khrih a ngei ciami hna nunram tu khi ka aupi mi si. Caan tampi a cawnpiaktu kan rai ka chim cang kha ka nolh ṭhan ta le nan fiang sual lai lo ti ka phang tuk. Tangka dih dih in nan ka ca i keimah zong lamthla pin ra thei ka rak rat tikah hin a lak in nan si sual lai ti cu ka phang. Nihin ni ah hin kei cu thlarau ram ah level ah 40 cu kan ngah cang ko lai tiah ka ruah. Natein kung thu kan ngah lomi nun ram hi ka aupi ngaingai. Cun a cheukhat cu a awng lomi kan um sual cun awnnak ding zong kha ka chim ngaingai ko. A biapi deuh in zeidah ka kalpi ti si ahcun nihin ni ah mi tampi pulpit ram ah kan dir tikah a ngaimi vialte hi dawk zumhnak ngei lomi bantuk in kan in ruah dih hna cu. Ka chim lengmang khah nan fiang ma dik. Keimah nak zong an zumhnak a ṭhawngmi nan tampi lai ka ti peng khah. Kan zumh ning cang tu i pelh lo ding ka aupi peng. Nihin ni cu te cu tuzan zongah fakpi in rit lo ding mi kan rit lo ding kong chim ka duh. Thlarau tu in khah ding hi ka cu ka buaipi mi a si. Ma cu cu zei set dah a si ti kha keimah le ka si tawk tein chim ka zuam lai. Mithiang Paul nih hin Mirang in hidden life timi kong a chim peng cu. Bible le hin mu kan hngalh dingmi pakhat te cu Paul nih hin justification by faith alone ti hi khi a aupi. Thianco thiamcoternak khamhnak kan timi cu Pathian kan zumhnak bakban a si ti cu a aupi bakmi a si cu. Maka kha mi zei maw nih kan i thawh ciammam i a kan voikhat zan zong ka chim kha zumhnak ah pahnih kong ah nan cing ti ma dik. Mi zei maw cu zumhnak bakbak kan thliar tuk caah hin kan nun can cu zeiti a rawh zong a poi lo timi pawl cu a daithlangmi zumtu an si ka ti cang. Zumhnak kong ah hin kan nun can ziaza ti kha fak deuh a aupi mi kan si ve tu ahcun aa uahmi Khrihfa si khawh si tiah ka chim cang. Mi hi a ngaingai lo cu a karlak ah kan kal thiam ding a biapi ti kha ka chim. Mithiang pawl nunnak hi mi zeimaw nih an i pelh cu. Zeitindah an i pel tiah cun khamhnak kan timi cu zumhnak bakban a rat ko caah a za tiah timi tampi an um. Nihin ni ah mithiang pawl ca khi va rel hmanh u. Tarin letters timi pahlei thum a ṭialmi a tlangpin hlei thum ti an hei ti mu. Efesa ti bantuk, Philippi, Kolos ti bantuk khi va rel law law nuncan ziaza kong a chim peng le atu ten zong ah hin rit lo ding mi ah rit lo ding kong to fak pin a kan cawnpiak cu. Bible hi kan duhnak zawn lawng kan lak tawn lamang ca hin nuncan ziaza kong kan thlau. Nihin ni ah keimah zong a tlingmi ka si lo natein nihin ni ah zei ruang dah ka aupi peng tiah cun vawlei cungah keimah zong nih nun ah kar ka hlan ding kaa zuam ve cu Bawipa lawh chin lengmang. A tlingmi pakhat hmanh kan um lo tiah ka ti peng kha. Nangmah zong na tling rih lai lo, keimah zong ka tling lo. Bawipa sin a tlingmi Bawipa sin kan phanh tik tu khin a tlingmi perfect life kan va hman te ding si. Nihin ni ah kan tling lo nain a ṭum chukmi nun ah cun kan tan lo ding biapi kha. Ma cucu nun hi kei ka aupi bak mi si, nan van theihthiam ko lai ti te khi a ka hun ruah mi si. Mithiang Paul nih hin taksa pum duh tawk rak hman hi a kan siat nemmam lo. Mi zeimaw cu a chim hrim kan chim duh lai lo. A piat te ka chim ko si ahcun a chim hrimhrim kan chim duh lai lo. Zei ruang ah tiah cun kanmah le kalpi mi nun a um cu. Minung khi na tuah set lomi khi va chim hmanh na hlawp zong tlo kho lai lo. A chim na chim zongah confidence zong na ngei lai lo. Ma cucu ruah ngaingai a haumi thil cu a si. Zumlotu nun timi le zumtu nun hi compare a tuah peng. A cuai thlai cu mithiang pawl nih hin cuai thlai kan ti tikah keimah ka ṭha bik tiah a ti duhnak si loin zumlotu nun kan timi cu a ti muihnak chungah a ummi nunnak a si tiah a ti cu. Zumtu nun kan timi cu ceunak chungah ummi nun a si ti te hi nun ah biatak tein kan i ruah hau. Nihin ni mu kei cu pungsan ah ka buai lo ka ti peng. A ngai ngai lo cun phun dang in ruat bak hlah u. Vawlei cung hin khi kan mit kan i chimh kip zong hi thlarau bik cu rak si lo. Ti khi phun dang ruah lo in mu a sung te pawl zong nih phun dang van ruah lo khin minung hi a pungsan ah dok lai mi cu kan tan tuk cu. Voi tampi dawh ka aupi hi tutan ah. Cun Pathian thangṭhatnak hi kan i fiang sual lai lo ti tu hi kan chim tiah ka ruah. Kan thangṭhat ning cang tu hi kan i pelh lo ding te khi kan chim tiah cucu kei ka kalpi pengmi si. Thangṭhatnak nih a biapi bik i a sawh duhmi tu kha tlolh riangmang i a leng i a pinpan tara nih na tan lo ding biapi tuk kha. Makhakha khi kan pungsan theng si loin muihnak chungah zeitluk in dah ka um, ceunak ah zeitin dah ka um ti tu khi kan rak buai deuh ding cu a si. Kei cu ka ti ko nan duh le ti ko kei ka cohlan. Natin zoh dawh lo tuk palia umtu cu tlawmpal cu minung hi fimkannak te cu um ve hau ti tu khi kan va chim pengmi si. Chim duhmi cu muihnak chung um kan timi te hi mithiang Paul nih a kan cawnpiak zungzalmi a si. Khrihfami timi cu Jesuh Khrih nih a timi cu kei cu vawlei ceunak ka si ti, keimah a ka zummi paoh cu nunnak ah ceunak kha an ngei lai i mui lakah an vai lai lo tiah a ti cu. Johan chungah kan cawnpiak. Muihnak ah na vaivuanh rih ahcun na nun ah i ruah hau, ka nun ah i ruah hau. Minung hi ruat hmanh u, thil ṭhalo hi ceunak ah kan tuah lem lo cu. Minung hi kan thluak khi a va rawh dih ti dah lo ahcun muihnak ah hin dawkaw thil ṭhalo kan tuah cu. Muihnak minung he aa ṭhen kho lomi cu taksa duhnak hna ka rak si. Ningcang lo ṭhutdirnak hna si. I atu tu hi ram a ṭhat lo tuk ca hin mu Hakha hin an chim i kanmah inn tu cu kan va tong hraw lo i a tongmi zon va um i chun zongah hin inn a bauhmi zong cun um pah ve cang an ti. Natein mi khi a bauhmi pawl khi mi an um caan an bauh lo. An um lo tik caan tu an bauhmi a si. Ma cucu nun cu zeidah a si ti cun muihnak chung i a ummi nun bantuk a si ṭhiamṭhiam. Mi nih hmuh hnga na ahohmanh nih inn kan bauh ngam lo cu. Nihin ni aa thupmi nun ka aupi pengmi ah hin na tuahmi ka tuahmi taksa sualnak le orduhnak zong dawk aa tel dih cu. Mi nih an kan hngal lo, Pathian nih cun a kan hngalh ti hi kan hngalh peng ding hi ka aupi pengmi a si. Khrihfa nun hi mu lungthiang tein ka chim ko ahcun zohchunh awk tlak na nun lo ka nun lo ahcun kan nun hi dawk a rocar tuk cu. A rocar tuk. Mithiang Paul nih a chimmi bia ka duh tukmi cu ka nawl hi ka cuang uh ti dawk a chim ngam cu. A caan cun kan chim ngam pah ve ding zong hei si pah cang ko ti zong hei ka ruat pah. Kan ṭha bik tinak cu si lo nain. Ya, ma cu cu Khrihfa ti aa timi a tlo tak kan hei tlo ngai fawn i chawt awk hna i ṭhat ti lo. Hei pial tuk te hna le mi zong i rem lem lo te hna cu ei awk dawh kan tlak lo cu. Nihin ni ah mu na thlarau ram hi na khah deuhdeuh i na thuh deuhdeuh ahcun mi sin kip ah na thlum al lai. Na nunnak ka nunnak hi a khami dirhmun ah a dir lai lo. A thor zong a thor tuk lai lo. A thormi duhmi um khawh si vawlei ah a khami duhmi zong kan um. Natein ka tuak lengmang cu mi khi ka va pelh lo pelh lo cu phun dang. A kha tukmi kan ei ah khin si kan din tik a khat tuk ahcun cini dawk kan ei cu a thlummi te kan ei cu. A thor tukmi khi nan ha zat tik ah zeitin dik nan phi shin ka thei lo. Ka cu ka ha a zat tuk i kawl holh cu tua ching dah ching ma. Zeidah ka tuah cu thing ya an khin ka zia ka zia i ka ṭaih ṭhan i zik ti a van fak mi te khi a lo na te khin a dam ṭhan i ma cu cu a thlum mi nih hin a thor mi nun a rak tei. A khami nun zong a tei. Vawlei ah a thormi a duhmi um khawh si ko. Vawlei ah hin thlumnak lei kar kan hlan ah ṭhatlonak i thim khawh tuk a si ko. Nangmah nawl a si kha, keimah nawl a si. Kannih cu muihnak chungah a um dingmi kan si lo ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nun zoh in ceunak Pathian nih a ratpimi nun zoh in kar kan hlan ding a biapi taktakmi a si. Paul nih hin Jesuh Khrih nih a ratpimi ceunak nih a chuahtermi kong te hi a vun chim tikah ceunak kan timi nih hin ee a ti, ṭhatlonak hi fiang tein a langhter ee tiah a ti. Ceunak kan timi a theitlai hi a ṭha peng. Ceunak nih a rak ratpimi nun hi a ṭhami theitlai a tlai ee a ti. Atu zong ah hla kan van sakmi te ka uar tukmi cu aw nan van chim pahmi te ka van uar tukmi cu atin ceu te nin chim. Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk si ti kha Johan chungah kan cawnpiak. Mikhi khi i biatak timi te khi ka van chim ta lai kan i fian lo sual ah mi tampi hi pulpit cumh bak khi kan ṭhawng tuk. Na te bak khan kan cumh. I biatak cu biatak mi khel khat i pungsan pakhat si cum kha i biatak cu kan ke na aa chat le maw kan teng te bak i kan ummi khi Laimi tampi nih biatak le thlarau le biatak i biatak a kan ruah. A ngai ngai lo cu mikhi minung i sinah i biataknak kha um ve ko. Khi kan duh deuh lomi te dong kan um caan um ko. Mikhi i biataknak theng khi a chim duhnak si loin kan Bawipa Jesuh Khrih biatak a simi lam tu chimmi si cu. Ma cucu i pelh sual lo hau. Mi zeimaw cu kanmah nih kan duh ning pungsan an um lo ti ka dok aw. Khakha mah Bible zong kha ningcang lo hna kan kalpi tawn cu. A ngai ngai lo cun thlarau le biatak kan timi inn ti cu amah Pathian nun bak ah ti le thlarau kan thiannak taktak simi Bawipa, kan nunnak taktak simi Bawipa thlarau le keimah le nangmah thlarau khi aa ton hau an ti. Minung khi sunghngat khi biapi tuk. I ton lo ahcun khi aa luai dih cang. Aa tongmi nun ahcun zeidah a si cun ṭhatnak tampi um i a biapi in char ka duhmi cu Pathian thlarau le kanmah thlarau aa ton ah hin zeidah a theitlai um ding si ti si ahcun Thiang Thlarau theitlai kan tlai ding si. Ma cucu thlarau le biatak nih sawh duhmi si ti fiang hna usih. I biatak tuk i ti thla va sak i mit va chim peng kha chim duhmi si lo. Ka ti tikah mit aa chimmi phun dang ka ti bia si lo mu. Aa hun i ton sual ca ka chim bia. Na duh le na mit i chim ko, kei zong meditation ka tuah caan tampi um. A ngai ngai lo cu mit chimh timi cu aa yung suhnak tu khi rak si. Aa yung kan suh i ka dang hi kan vaivuanh lo nak ding ah khin mi cu tahchunnak kan zoh su cerku na ka zoh cu ka vaivuan kho cu, nungak aa dawh deuh na kan zoh cu kan vaivuan kho cu. Ma khi khi kan mit kan i chimhmi khi biatak a si lo. Ka ti tikah na chimhmi kha nun taktak tein Bawipa na pehtlaih ahcun mah kha aa dawh tukmi si ko. Natein mitchimhnak le cawlcanghnak in cu biatak cu tah hlah, a paam tuk. A paam tuk. Laimi nih kan tahmi hi cu amen a tlawm tukmi lawng si. Kan nih a kan dawtu biatak kan timi cu amen chim cawk lomi Bawipa si kha. Cucu nun te cu i fiang nau si. Mi tampi mu an nun ah khin an tha nih a chei lo caan um. An tha nih chei lo caan um i ṭawan i ah thawngṭha chimmi zong kan um ve ko le vawlei si caah ṭawan i aa pummi zong um khawh si ve ko ma cu cu kan el lo. Mi zeimaw cu mu an nun taktak te an chim ko bu zong hin an bat ruang dawkaw dai tein a chim min um ve ko cu. Kei hi ka aw a volume a ṭha chia i zei ruang ah dah tin ka piat timi zong hi a ruang cu um ve kha kha chim phung zong si lo, chim zong a herhmi si lo. Chim duhmi cu kan nunnak ah hin a biapi deuhmi kha a biapi lo han a thlen lai ti cu ka phang taktak hi. Amuru nun hi dawkaw kei ka khoih peng cu ha nihin ni a biapi bikmi cu kan nunnak ah ṭhatlonak, taksa duhnak, sualnak kan timi pawl a thli tein kan tuah chung paoh cu cu virus ti na cell kan ti lama a nung peng. Cancer cell khi a nun peng ahcun cancer khi virus si lo an ti, cell si an ti. Cancer cell te khi tak chungah a um ahcun an ti, cu cell te cu a kar a kar a kar i a donghnak ahcun cancer stage 4 te hna cu kuh awk a ṭha ti lo. Mi zeimaw cu a chung i ummi cell khi a thih ta hau. A thih lo ahcun a donghnak ah zeidah harnak a va pek ti ahcun minung kan takpum harnak a pek i a kan thihter. A cell kong te ah mu a dang zawtnak i virus pawl kha cu va um ta rih ko seh. Cell a pianh cangmi cell a pianh cangmi cancer a ngeimi cu minung sinak ah har ngaingai mi si. Pathian nih khuaruahhar a tuahmi cu tampi um ve ko lai. Nihin ni ah na chung ka chung Thiang Thlarau biakinn kan sinak kan chung ah hin sualnak cell, ṭhatlonak cell te hi thah na timh lo ka timh lo i ka nunter peng ahcun a donghnak a thihnak a kan phanhpitu si khah. Nihin ni ah mu thil hme te hi karhter hna hlah usih ti chim ka duh. Tlawmpal te kan thintawinak zong um kho lai. Tlawmpal te kan din lonak te zong um khawh si, minung kan si ca mu ka chim cang ka ram thoknak ah khi thlarau ram kar kan hlan ah dawn khan tu tampi kan fian ding mi cu Satan nih aa tinh bik mi cu a fale hna nun hrawh si peng kha. A fale hna nun hi vaivuan seh ti a kan duh tuk caah hin mi tampi hmang zawn kan nun rawhnak lam a kan kalpi cu kan Bawipa Jesuh Khrih tukforh a innak kan hngalh dih kha. Kan nunnak ah cucu vialte cu Bawipa bia bak in kan chung i ummi ṭhat lonak kha kan thah bak a hau. Khrihfa nun hi zeitin dik nan ruah cio? Kei cu ka kalpi ning le Bible sining ka zoh tikah hin Khrihfa nun kan timi cu i sum nun a si lo, thihter nun a si. Ka nolh ṭhan lai. Khrihfa nun hi sum nun a si lo, thihter nun a si. Mi zeimaw cu biakinn chungah kan i sum cu, a leng ah dawkaw kan zikel chuah cu, na sinak taktak, na reality le ka reality cu keimah lawng ah hotel ka ihnak zongah langh hau. Ho nih hmu le hmu lo ka yuhsaih khi a hau mi si lo. Ka nun ka reality cu mi nih an ka hmuh lo na tangka ka char sual tahchunhnak ah tangka tingkul minung sinak cun tingkul cu ka duh lai cu. Natein zumtu nun taktak ka si ahcun mi nih an ka hmuh le hmuh lo ah buai si lo. Hmutu Bawipa nih a ka hmuh ti ruang cu phaisa cu thawng ka thanh a hau. An theih lo, an hngalh ti lo, an rak cohlan, an rak hlam lo ahcun biakinn ah ka hlut ka chiah hlut si loin biakinn ah ka ap a hau ma kha. cu tiang cu kan nun kan i fian a hau. Ma cu nun cu dawk ka aupi peng cu kai nin ni ah zeidang pi tampi zong khi ka hngalhmi zong um lo kho men. Nihin ni ah kan nun ram ah cucu mi nih an kan hmuh le hmuh lonak ah si loin kan nun ram kha zei bantuk in dah kar kan hlan ti kha a biapi tuk. Na sualnak, ṭhatlonak an kalpitu, ṭhatlonak a ka kalpitu cell hi cancer a sin ṭih a phan rih si ahcun a sin nih a sin tong a sin le a phanh lonak ding ah na thah hau ka thah hau kimu tu in a hau. Kan kimu ṭhabik cu Bawipa bia si kha hallelujah. Nihin ni na kimu dang um lo vai medical term in ka chim si ahcun zawt ngandamnak term in ka chim cu kimu dang um lo. Kan nih kan kimu ṭhabik cu Bawipa bia bak a si kha. Nihin ni a zumtu nu le pa u le nau hna ṭha tein hngal u sih. Kan nih cu Satan ral a dohtu kan si ti philh hlah u sih. Kanmah lila hmanh kan i doh khawh lo cun zeitin cun dah Satan cu kan doh khawh lai? Mipa pakhat nih ka cauk ah khan ka ṭial ko tiah ka ruah i ka cing tuk ti lo i a vei kha ka pelh zong ka pelh khawh men cauk a relmi nih maw tutan ah ka cauk a rak phorh i mipa pakhat nih thla a cammi cu Bawipa vawleipi thlen ka duh ti kha si mak ngai ve cu a a engbe ka chi chi be a chun mang a ngan tuk a ṭha tuk ve ko kawl nih cu a mit hman mah ne ṭaw lo chia rian ti mu a ṭha tuk ve ko nate a zei vawleipi thlen cu chim lo nemmam ti Bawipa vawleipi thlennak ding ka ruah lengmang i a si kho lo caah anmah an an rammi sinak te kha thlen dingah ti phun kha cam ṭhan a thlen a thlacamnak a zoh lengmang i si thiam hlei lo tlawmpal ah cu deuh a van ti a ngah hlei lo ai cu ti sun ka inn chung khor khar a ti cu zong cu a ruah lengmang i a si kho lonak amah le sinak khan aa va fian mi lai cu a donghnak ah a fianmi cu Bawipa midang nun thlen ka rak tim lengmang mi nain keimah nun tu ka thleng hmasa ti a ti. Kanmah nun hi kan i thlen hmasa ding a biapi tuk khah. Midang khi keimah hi ka ti lengmang keimah nih mi nun thlennak ding khi ka focus mi a si lo. Ka chim ding ka rian tu khi ka chim tiah kaa ruah i Bawipa Thiang Thlarau nih a thlen ding amah nih ṭuanvo a lak te lai ti te khi kei cu cu ka kalpi mi si. Thlengtu ka si lo keimah hi. Nun thlengtu pakhat hmanh ka si lo. Thiang Thlarau Pathian tu nih khan nan nun ah rian a ṭuan te lai ti tu khi a hau. Minung nih kan aupi ve lo cu lungtekep dok a au hauh cu kha au a herh ve cah kan va chimmi tu si. Nihin ni ah midang thlennak nain nangmah le nangmah i thleng hmasa, keimah le keimah kaa thlen hmasa a hau. Phung kan chimnak zong cu te cu ka ruah peng ve a hau. Keimah thlen hmasa ta loin midang Bawipa nih thlennak rian a ṭuannak zong ah hin khua cu kan ruah deuh a hau ti ka kalpi peng. Nihin ni ah Satan ral a domi kan si caah hin kan hriamnam a ṭhat tuk zong a hau. Ral doh tikah hriamnam ṭha loin ral doh khawh a si lo. Na hriamnam kha zeidah na hman ka hman ti cu biapi tuk hi. Nihin ni ah ka chim lengmang mi na fimnak le ka fimnak nih Satan ral kan do kho lai lo. Kan tangka ngeihnak nih Satan ral kan do kho lai lo. Jesuh Khrih Pathian Fapa, Pathian sinah zakhat zakhat a ngeimi, taksa sinah zakhat zakhat a ngeimi kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Satan a rak teinak ah hin Pathian bia bak rak hman cu. Ca cun Bible zong hi i zah pah khawh cu i zah a ṭha ko. Bible i tahchunhnak ah kha bantuk a ye paw selaw Bible zah cu i i kan um lai cu mu. Bible in khan khakha kan kan tei khawh ding Pathian bia Pathian bia i zah ka ti mi nak nain nun ah i cin kan in nun catlap cungah ṭial khi kei cu ka chim duh deuh mi si. Kan nun ah hin Pathian bia he ṭazaih dung khat bantuk in khat khi a hau eh. Ṭazaih dung khat timi cu piat zong har tuk cang. Ṭial sasawh si loin ṭazaih dung khat phun in khin piat a harmi bantuk in kan tuah ding cu a biapi taktak. Hika zawn bia ka uar tukmi cu aa hngilhmi i hlau tuah tiah a kan ti. Thihnak in tho cun Khrih cu na cungah a ceu lai tiah a ti. Kan i hngilh sual a si ahcun kan thawh ding kha Bawipa nih a kan ṭhanghnak bia a si. Mi hi bia te hi Baibal thiam pawl nih zeitindah an langhter cun theihtlei te van telh ka duhmi cu Paul nih hin hlan lio i tipil an rak in lio i an rak hmanmi te hi la selaw a dawh an ti. Tipil an rak in dih te, tipil an rak in dih te hin zei hla dah an rak sak tawn ti cun atu i hngilh timi hla te khi ka bia phun kan hei ti lai ma mah bantuk phun te khin an rak chim tawnmi a si kho ee an ti. Mi hi biafang te an. an lakmi hi. Cun a cheukhat nih cun Jesuh Khrih a rak ṭum ṭhan lai ti a pommi vawlei ah tampi um a si ve caah Jesuh Khrih a rak ṭum ṭhan tikah a thimi pawl a hloh tik hna ah chim dingmi bia phun zongah a si kho ti an ti. Cutu cu keimah zong nih a dikthlir ngaingai in ka hun hngalh khawhmi a si ve lo i Bible um tining tu van fianter ka duhmi si. Mithiang pawl nih hin i hngilh hlah u, tho u ti hi a ṭhanghnak a kan pek. Nihin ni ah Laimi kan nunram hi i ṭhang u ti tikah hin dawkaw kan nih cu a lam le a kui lawng ah kan ruahmi kan tam tuk cu. Ma cu cu voi tampi ka nolh hi mu. Na action kha zohchia tuk lo in na va cawlcanghmi cu a ṭha ko cu, duh le va cawl ko, ho zong nih ti awk zong khi khi pungman khi kei cu ka va ruah ko nain khi a herh lo tuk tiang tu kha cu kan ral zong a ṭhat ve hau ko, ningcang lo tuk cu kan doh ngam zong hau ti hi kan chim ṭheo mu. Midang vei kan tinak pi zong si lo khan kan i hngilh na an thawh kan timi hi va cawl tuk i paw a leng i form kan timi pi khi a chim duh dihmi si lo. Na nun a it cangmi, zu ruangah a it cangmi na nun thawhtu biapi deuh kha. Hakkauhnak ruang i kan nun a it cangmi thawhtu a biapi deuh kha. Vawlei cungah hin a ho paoh tangka kan duh dih, keim zong ka duh, nanmah zong nan duh. Minung hi ziar a ngeimi phun zong kan si. Minung a thlanglamh phun zong kan si. Zei ruangah minung kan sinak cu ṭhatlonak a tam tuk. Ka chim lengmang mi ka nolh ṭhan si ahcun cu bantuk nunram kan timi cu a thiang tukmi Bawipa nunram kan ṭhemh lengmang ahcun thiannak lei ah dawkawkar a kan hlanpi cu nangmah tein le keimah tein ka thian khawh lomi ka nun ah hin Thiang Thlarau Pathian a thiang tukmi sawm lengmang ding tuah ka chim lengmang hi kanmah tein kan thiang kho lo ti ka chim peng. Cucu te cu kan i fian a hau. Mithiang Paul nih Efesa khua ummi na a chimmi bia ka duh tukmi cu mifim bantuk in um u law tiah a ti. Caan ṭha nan ngeihmi hi thil ṭha tuahnak zongah hmang u tiah a ti. Caan hi ṭha tein hman lo cu an ti. Mifim mi tampi nih sertu Pathian zei rel lo si an ti. Caan ṭha tein hman lo hi sertu Pathian zei rel lo si ti cu ka hun uar ngai, a pom lo hi zong nan um kho men. Zei ruang a ka sertu Bawipa nih a ka ser tikah hin ningcang khi ningcang tein ṭhutdir thiamnak, cu dih cun fimkhur tein ṭhutdir thiamnak an pek i caan hman thiamnak a kan pek. Caan hi kan zoh thiam ngaingai zong a biapi tuk. I a karlak te a van tenh ka duhmi cu kan caan hi tam tuk tang ti lo. Thaizing zan hi dam tein Bawipa nih a kan zaangfah si cun caan kan hmang lai i zarhpini zan ka dang ah ka kal lai i nanmah kha ka lei rami tu nih caan hman men lai. Zarhpini chun hmai zarh tu cu damte kan um si ahcun CE Sundays cang si le he a pehtlai deuhmi van chim deuh zong hau i caan ka ngeih deuh ti lo caah khan rak rat ṭhan zong a har ngai cang. Cun rak rat tuk zong khi ka chim dih kho lo nain kaa tim tuk hlei ti lo. Cha cun ka sia a herh tukmi te khi ka van tenh ta lengmang. Zeidah tenh ka duh cun Jesuh Khrih nih ngatlai pawl a auhmi hna te khi lai ah ka chim balmi um, a ngai balmi nan um lai. Zeidah a si cun zei ruang set ah dah Jesuh Khrih nih catang sang deuh papi kha kawh lo in ti cu lio chan ah mu catang sang zong cun rak um ve o mithiang pawl tu cu catang sang sinah a va kawhmi um ko eh i makhang a tlai thiang te kha a kawh hlei hna tinak te kha hlei te nan tuahmi um i catang sang a kawhnak hna cu mithiang pawl sinak ah kan hmuh ṭhiam ve. Catang ngei lo te a kawhmi hna zong kha kan hmuhmi cu zei ah dah a si ti si cun ti ngatlai dirhmun he aa ṭhen kho lomi dirhmun te khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak i fian tuk caah cu nun te cu a fian tuk caah makhakha a thimmi hna si lai an ti. A pakhatnak ah ngatlai pawl hi nan theih ko cu, nga nan tlaih ti lai tlang nan um lio ah nga nan tlaih tikah kei cu nga tlaih cu ka va thiam tuk na a idea cu ka van tlaih khawh ve ko i Laimi ka si caah nga kan tlaih tikah a pakhatnak ah a herhmi cu ralṭhat a hau. A ral a ṭha lomi nih hin nga ngan papi an tlai bal lo. Pakhat nu nih nga an tlai an ti, nga tlaih zong nan lung ah chuak phak kho selaw sei cun vei lo cu van tuah van ha i ayo nga lawng te ka tlaih tin ti ti puatnak a sin ti cu ti a puatnak ah a van charmi cu bumbuluk lawng te sin ti nga rel an ti. Mi tampi hi bumbuluk le nga zong kan thleidang thiam lo. Tithuhnak ah hin nga ṭha deuhdeuh an um ti cu a thei a fimmi nan theih dih. Nga puat tipuannak ahcun nga hme deuh lawng um lai. Nga ngan papi khi tipuannak um bal lo cu. Nihin ni a thuh deuhnak um ding nun zong Bawipa nih a kan cawnpiak khah. Taksa ram i kan nunnak zongah i hremnak a thuk deuhnak a dok kal ding i a kan cawnpiak cu. Thlarau ram Pathian nih kan i pehtlaihnak zong khupbil deuh ding a kan cawnpiak peng cu. Makhakha na na pek deuhdeuh na thuh deuhdeuh ahcun na nun ah hin a sunglawimi nun na um chinchin lai ka um chinchin lai ti khi a si. I thlarau ram zong hi an ti tawn i a cheukhat hi Pathian kan vun thei kan vun thei ti Pathian theih kha a ṭha tuk natin a pical rih lomi pawl khi an ti a puitling rih lomi mayin chiat te re Khriyan a tat ṭa cu an ti kanmah kan si bik ti khan aupi peng an ti. A ngaingai lo cun an hlan ah a ngan papian rak um khi an thei ti lo. Ma cucu i ralring u. I ralring hna usih. Nangmah na ngan bik ti hi nangmah le nangmah zong naa ruah ngam ding si lo, kaa ruah ngam ding si lo. Aa thupmi nun ah na hmuh khawh lomi nun ah nangmah nakin tam tuk nun an rak pek ti te hi i fiang. Ma cucu Laimi nih philh hlah u, kan philh lai lo. Kan siangbawi te an i pek ning cang te hna hi chim ahcun khi ningzak khi sia a chim awk hmanh khi kan um lo. Kha ngatlai dirhmun ah a ngan deuhmi nga cu a thuh deuhnak a um peng. Kan nun hi a thuh deuhnak kal ding a kan cawnpiak. Ralṭha kan timi hna hi tithuhnak kal zong dok an ngamh cu. Tipuatnak i bunbuluk bantuk i bualh ceh hi a thukmi nun zong si lo. A thuk taktakmi nun cu nausung ka chim ahcun taksa thihnak kong a rat hmanh ah an dir ngam. AD 203 ah hin Perpetua timi nungak nu te rak um. Nutung zong khi si lo nungak ti an ṭial. Mah cu nungak nu cu Khrihfa a si. Pathian a duh tuk i a nun taktak in a duhmi nu te a si. Voikhat cu hremnak nganpi rak chuah Rom cozah rak pennak a ngan tuk tikah Rom cozah cu caan sau tuk a rak pen hna cu mu. Mah tikah cun an rak tlaih ciammam i kha Perpetua na zumhnak in i let. Nangmah hi Khrih na zumhnak i naa let lo ahcun kan biadawh lo pi sin mu kan fale in umnak na nunnak kan in lak lai aw dawh deuh tun ti kan fale in um ca na nunnak kan in lak lai tiah an ti an ti. Cuahcun a poi lo ka la ko. Kei cu ka takpum nan nan ka lak zong ah hin zungzal nunnak thlarau nunnak hi kaa ruahchanmi le ka zumh bakmi zakhat a zakhat ka phan lai ka ti caah ka ṭih lo tiah a ti. Ai kan nih cu nunnak lak hmanh a sawsawh seh lo mu fak nawnpi seh la an ti. Mah ahcun an nih lio chan ah hin samṭem le samtom nih hin bia rak chim an ti. Samte an i ṭem an i thlah ah hin ka ngaih a chia tinak si an ti. Samte an i ṭem ahcun kaa lawm ko tinak si. Anmah phung mu, anmah le tradition um dih. Minung hi culture kan ngei dih, tradition kan ngei dih. Mah khakha an ti. An vun auh ciammam i a sam hi mah lio cun an ti cu a ngaingai lo cu i thlah ding khi si anmah phung ning cun ka ngaihchia ti ding ka lo na a sam hi ṭha tein aa tom aa ṭem i an auh i cawki khin an sukter an ti hika hi a ril a chuak dih a dih bak ah a hawng an cik i a thi. Ma cu nu te cu a thih hnu ah sink nem an pek. Sink Perpetua mithiang ti tiang in khi Google ah khin va kau te hmanh u Sink Perpetua ti lo a lang dih la. AD 203 ah ma cu a nunnak rak liam mi si. Ka aupi lengmang mi hi nihin ni hin kan nih hi zei bantuk dirhmun ah dah nikhat khat ah thil poi pang chuak ve sual seh law zeitin dah a phi na pek lai ti tu ka yu ka sai kai cu ka khonsan ka ngaih deuh mi si. Hlan minung hna hi Pathian an rak biaknak ah nun taktak in an rak i biatak ruang dakaw an taksa pum hi meitung hna an rak khangh hna cu tuak manu. Na zumhnak hin i let tiah Polycarp hna cu an rak ti kum 86 hrawng si Smyrna khuami chat father pa si Khrihfabu hruaitu pa si. Na ter cang hi nangmah hi nun ding zong naa tlak ti hlei khi na nun zong a kichim num cu na nunnak ding zong a tampi tang ti lo i zeidah let ko an ti a chimmi bia ka duh tukmi cu nihin ni kum 86 tiang ah hin ka dawt tukmi ka biakmi ka Pathian nih ka cungah ṭhat lonak a tuahmi pakhat hmanh ka thei lo ti. Cucu nun cu ralṭhat nun taktak i a muru si. Ralṭhat kan timi hi mi nih auh lo zong i mah nih kan tlawng hna lai ti ralṭhat si lo. Mi nih sawm lo zong in langhan tuk in thil dangdang ruah i kan tlawng hna lai ti pulpit cungah cun a si bik bantuk biachim hi ralṭhat si lo. Nikhat kha thil poi pang chuak seh law zei dirhmun in dah na dir lai ka dir lai ti tu ralṭhatnak si. Cu bantuk ralṭhatnak a rak kalpi mi vawlei an tam tuk. Kan siangbawi te nun na dok a tam tuk kan hmuhmi cu kha ma cu cu ralṭhatnak. Ngatlai pawl hi an ral rak ṭha ton ti a ruang cu nga nganpi tlaih an duh caan ralṭha cu. Pakhatnak. A pahnihnak ngatlai pawl hi zei ah dah an mak tuk ti si ahcun zei ah khin dah an mak tuk ti cu an lung a sau tuk an ti. Ma cu cu kan cawn ve a hau ngaingai mi si kanmah cio zong nih. Lungsaunak nih hin zeizong te hi remnak ah chuahter. Thintawi tuk ahcun ningcang lo in thil a kalmi tam ca kan innchungkhar khar kong ah lungsau hau. Bible caah nupi ruangah kum 14 rian a ṭuanmi nan hngalh dih ko khah. Nanmah tein va kawl te u inn ah. Mah kha lungsau a hau. I duhmi i dawtmi nungak le tlangval zong hi kan lung kan i sau khi i hngahnak ah mu lungsau zong hau cu. Cun kan co dingmi kong kan i ruahchanmi kong zong lungsau tein kan um hau. Thla kan camnak hrim ah hin lungsau cu a hau. Ka chim lengmang kha kum khat hnih luklak in Bawipa nih a hman taktakmi minung hna hi nun an rak pekmi si lo cu. Kum 20 30 hna dawh an khup an i bil cu. Cu lio i a zarh khat hrawng i van pian thar cang kai keimah thlacam bik ka si ti phun in mi na ruah lo ding cu a biapi tuk khah. Kannih cu tlawmpal te Elijah thlacam bu zong nan i ralrin dingah chim ka duh phun dang si loin mu. Nan kan in upat tuk hna tampi rian nan ṭuan nain a dang ah thla rak cam lomi an ṭha lo tuk hei ti hrawng hmuh ka cu si lai lo khah. Anmah le dirhmun thla nan campiakmi hna tu khi i lawm u. Thla kan campiakmi hna i lawm u sih. Natein thla an cam ve nak ding le inn te ah kan theih lo caan ah thla an cam ve nak ding tu thazaang pek tu cu a biapi tuk. Kanmah nih sanpia in kan um ding tu cu biapi kha. Kei cu ka chim lengmang kha. Kan nun ah hin aa thupmi nun i thlacamnak hna hi hmuh lem loin langha nih a zarh hnih luklak le a kum khat luklek thlacam hna kha ka nek si loin mu kanmah kan si bik ti phun in kan kal sual lo ding zong a biapi tuk. Kan theih lomi thil a tam tuk ca dawkaw Laimi hi duhtawk in cawnnak ngei lo zong in duhtawk in bia kan chim ngam cu. Cucu kan i ralrin dingah khi compare dawh ka tuah lamang mi si hi. A pat ma cucu lungsau hau. A pathumnak ah ngatlai pawl hi an ti. A mak tukmi cu caan zoh an thiam an ti. Caan zoh an thiam. Zeitik dah nga a fuanh ti te khi an fiang tuk an ti cu. Minung hi minung hi a nungmi kan si caah caan kan zoh thiam a hau. Thlarau aa phuang hei ti i caan limit um lo i caan hman zong khi a si awk rak si rua lo. Tu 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 chun cu ka thlarau aa phuang lo ti i phun phungchimnak rak ngai dingmi le thawngṭha bia aa hrawm ding tampi rak rat i cu minung an rian zong thlah dih riangmang tein an caan ngeih lo tein an rak ratmi kha ka thlarau aa phuang lo ti kaltak phun cu ningcang lo a si deuh kho men dawkaw. Kan caan zoh kan thiam hau. Voikhat ah khua pakhat ah maw khi zan ah 11 le cheu tiang kha te bak kha si cang. Emotion zong cu va tam zong si le an va duh taktak zong si kho men. Ngakchia tete hi an i tal ve cu a hetchat le maw ti cu an ri ve cu. A ngaingai lo cun ka ti. Ngakchia tete nih an theih dingmi cu David nih a chai a vor ti khi si awk si ko. Anmah le an thla te Pathian nih a ka dawt ti te a sakmi te khi si awk si ko. Anmah le kum leih te an kal awk te zong khi kan tuaktan thiam hau ti te khi ka hei chim i ka chim duhmi cu caan hna hi nan nih cu rianṭuannak ram a ummi nan si caah nan caan zoh bu tein caan kan hman thiam ding zong a biapi tuk. Cute cu ngatlai dirhmun nih a kan cawnpiak. A palinak ah ka duh bikmi te cu ngatlai khi tahchunhnak a sio sio a va si zong ah maw sur a si zong ah khin nga an cheh tikhin tikhin an vorhmi khi um. Natin a fiangmi tu cu thla palei langh lo ding thla palei kha langh lo ding khi an i zuam an ti. Ka hal tawn hna pa pawl nga a tlaimi kan thla palei te kan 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 thu an ti cu a ruang cu nga zong nih khin an theih tuk thla palei zong kha an theih dih. Capo hin ka ti tawn i kan inn chi kan inn zu hi mak tuk. Zeiti i kan pa nih hin rap a chiah zong a theih khawh a thluak ṭhat ning hi. Plastic a khuh zong a theih khawh arti ka zu ni duh rua ka ti ka cu ka fiang ve lo mu. Arti te chiah bia sa che a khuh zong a duh a theih dih. Amam tuk zu hi a le tuk ca kan rel mi rak rel dih ve rua ka ti. Amak tuk ve mi tu cu kan chi zawh le kan zu hi an i rem kho tuk. Vawlei cung a chi zawh le zu a rem bik mi kan inn lawng a theih hna. Ka chim duhmi cu saram an fim dan ka chim duh. Bangkok ah khin a kalmi nih tampi nan hngalh ko le. Safari World i saram pawl an fim dan khi nan hngalh dih ko le. Khi anmah le dolphin nih amah le sining te a lam khi vui te hna bawlung chuih an thiam. Vui nih dawk paci suai a thiam cu nan theih dih ko kha kalmi nih. Ah Pathian hi cu ka khuaruah Pathian hi cu ee a caan ah cun zu le va hmanh a tluk lomi minung rak timi kan hmaan tuk hi ta ka ti. Saram hmanh nih khin dawk ṭha tein cawnpiak cun an theih cu minung nih cawnpiak zong kan thei kho lo ah caan cun zei nih dik a kan phih khar dih hnga. Satan rianṭuannak hi a ngan taktak cu vawlei ah hin a cheukhat cu khi an fim khawh ning nan hngal dih. Saihrem te pawl mu Bangkok a kalmi nih makha nan theih dih lai, US zong a um ko maka kha pawl kha. Zeidah ka langhter duh, saram hmanh nih hin ṭha tein rak ti cu an theih dih cu. Nga hi kan cawnpiak mi tu cu si lo nain amah le a sining te a theihmi cu thla palei tam tuk lang ahcun an ka tlaih lai ti khi ta theih ve ko lai. Bia tu cu kan i ruahmi si lo caah a le a le cu da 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 te a le cu makha kha kan thla palei langh lo tein sur cheh hau. Zeidah cu nih cun a kan cawnpiak ti cun Pathian ram kauhnak ca i kar kan hlannak ah hin nangmah thla palei i phenh peng. Kannih cu kan thla palei dok hmai ah kan chuah cu. Kanmah i dok ah thin paw caw cia hmuh i kan duh tuk cu. Minung hi mu na min than duh tuk na ah khin hmak i lak duh hlah. Thil dik timi cu caan nih bia chim te ko lai. Caan nih bia chim, kan thil dik le kan dik lo cu caan nih bia chim. A law law se umnak te hna khi kai ka tah nemmam lo. Zeihmanh khi ka khiar lo, ka cu fak tuk zong in ka ruat lo. Ka upat ko hna, minung an si ca mu hau paoh. Upatnak cu kan ngeih hau, minung kan si ca. Natin law law se timi nih khin a chim dihmi rak si lo cu, caan nih bia chim ko. Nihin ni ah kan thla pale hi i phenh thiam hna usih. Khah ka chim cia mi ka nolh ṭhan cun thlarau tlau tlaihnak hi kanmah minung kan si lo ti hi thla palei phenhnak he aa pehtlai mi si. Khi ni zei maw hi bia kan i ruah hna hin tlawmpal minute 5 hra kan van i ruah ahcun healing thlacam thla ka cam i an dam ti khi tam ngai ka theih. Pathian nih pekmi hna si ve ko lai, ṭha ko na tein credit kan timi sunparnak hi Bawipa ta lawng dawh a si cu. Bawipa nih ee a nun ah rian a ṭuan i a dam ti te tu khi chim kho hna usih law mah cucu a fimmi kal dan a si. Fimkhur tein thlarau ram i a kalmi hna nun i biachim dan a si. Kannih cu Pathian nih hin ka ruahmi cu rothil a sungmi hi a kan pek tawn ko. Mi zeimaw hi a kan pek bak cu natein a kan zumh lo caah cucu midang kut ah a ṭhial ṭhan lengmang. Zumh awk kan tlak lo. Kum khat hnih kan van si bak ah khan petu Bawipa kha kan philh cang. Kanmah tu kha a petu dirhmun ah kan dir tikah cun petu Bawipa aa lawm ti lo i ka kut ummi kha midang kut ah a ṭhial cu. Zei ruang dah caan saupi a kan nguh tawn lo laimi hi tiah cun kan ro thil kenmi kong ah kanmah nih kan ti khawh timi hi kan kalpi tuk. A ngaingai lo cun Bawipa nih a tuahmi lawngte a si ti fiang hna usih. Nangmah le keimah cu ka nolh lengmang lungtekep bantuk te lawng kan si. Thasa ṭhuam khat bantuk te lawng kan si. Tlakrawh tlang khat bantuk te lawng kan si timi khi kan i fian a hau i cucu ruang ah cun ngatlai pawl hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak thimnak hna a si lai ti an ti ka duh taktak. Thlarau ram i rengkainak atu cu nga nan tlai ti le lo ti minung nan tlai cang le a timi cu vawlei lei bian ka chim si ahcun promotion an ngah. Thlarau lei in kan chim si ahcun thlarau lei a kung ṭhu lei dirhmun ah an i thleng. Promotion an ngah tikah khin camipuai tampi dawk a phit a hau cu. An alaka tein promotion ngah si lo. Promotion kan ngahnak ding hin camipuai kan phit peng a hau. Cu camipuai kan phitmi cu kan awn ta le kung ṭhu ṭan kan luh a hau. Cucu Khrihfa nun ah kan thlau lo ding a biapi tuk nihin ni ah Satan ral kan dohnak ah hin kanmah le kanmah i doh hmasat a herhnak cu cucu nun ah cun kan i doh hmasa ta a hau. Pathian nih rothil aan pek tik zongah hin a kenzia thiam law petu Bawipa nih an zumh lai. Zumh awk na tlak lo ahcun tahchunhnak maw tahchunhnak kem ni carku kha tangka ka hei kenter chung hnga. Ka tangka si ti phun khin chim lemang selaw tangka tampi cu ka pe ti bak lai lo cu. Oh a hmaan ti ṭung lo mi hi fa hi amah le mah pei mi hi ka ta si tiah amah ta si lo mi pi tiah ti lai cu. Bawipa ta a simi kong ah hin kanmah ta bantukin kalpi lo ding nun zong hi ma cu cu Bible nih a kan cawnpiak mi si. Satan ral kan dohnak kanmah le kanmah i doh hmasa usih. Zudin kan timi kong te zu ri hlah u tiah a kan cawnpiak. Zurit lonak a kan cawnpiak i a zu bakbak te ka van char ta le mu van ka ruat thiam u law. Laimi kan nun a kan thattu hi zu bak a si. Malaysia hi zeitluk in dah zu nan din ti cu ka hngal lo i zu cu a tam tuk ti tu cu a fiang ko mi si. Nan tang ka hlawhmi he tuak ahhin zu din khawhnak lam a tam tuk. Cu bantuk sining ahcun mithiang Paul nih dawkaw ralrin nun a kan pek cu. Hlanchan minung hi zumlotu le zumlotu an i ton tikah zu an rak ding an ti. Zumlotu nun bantukin midang he naa ton kip ah khan zu kha din lo ve ding a kan cawnpiak. Zeitu ah dah thazaang a kan pek ti cun thlarau tu in khat u, thlarau tu in khat deuh u, khat deuh u tiah a kan ti. Cucu nak cun hihi tuah deuh u tiah a kan ti. I zu hi Laimi a kan thattu caah kan ral taktak a si kan doh cu a hau. Zu lawng zong si loin maw sepia te pawl zong kan doh cu a hau. Kan fale tampi tu hi an rawk cuahmah i ka lung a ṭha lo tuk i zeitindah a lam kan kawl lai ti hi keimah zong ṭuanvo tampi ka ngei tiah kaa ruah. Zei ruangah HBA rampi CE secretary a ṭuanmi zong ka si caah kanmah nih kan ṭuanvo ṭhiam a si. Cu hlei lo ah miphun ka dawt ve caah kan fale an ṭhannak ahcun ka ruah bak a hau cang ma kha. Atu hi lufak lak in khua kan ruahmi tampi um. Zeitluk dah hma a kal lai ti tu cu Bawipa nih ṭuanvo a lak te ko lai. Sibawi te he i bawmh zong an dawkaw drug lei kong awareness ti tikah mu ṭih a nunnak mu ṭhatlonak pawl tampi tu hi cawnpiaknak zong kan kalpi cuahmah cang. Khi kan hngalh dingmi thil khi tam tuk rak um i cucu kan nun hrawktu an si ti te hi i fiang hna selaw zu sal in kan tan rih si ahcun Bawipa sinah bawmh hal ding kha cucu a biapi taktak mi si. I thlarau tu in khat u tiah kan cawnpiak i thlarau in khah kan timi te le zurit kong te khi tlawmpal te van linghter in chim ka duhmi um. Vawlei cungah hin kan i ralrin dingmi aa telmi cu a zei paoh hi rit lo a hau. Ritmi paoh hi a phichuak a ṭha bal lo. Music hi nan rit tuk ahcun biakte pawl maw music nih an ei dih hna la. Music hi duh lo ding ka ti bak lo mu tahchunhnak ka chim bia a dang tummi vialte kan si zongah keimah hi music ka duh tuk ve ko guitar tum bakmi ka si tang hnih ka sing guitar tum cangmi ka si keyboard zong tlawmpal ka tum pah ko rit lo a hau ma kha kha music kha kaa ritter ahcun ca zong ka cawng kho ti lo ca zong ritter tuk lo a hau ti ka chim cang kha ca duh tuk ruangah thluak pialmi kan tampi cu an tampi cu vawlei cungah ca duh tuk hi a ṭha nain rit cu ṭha bak lo khah. Pathian kan duhnak ah hin a rit in rit ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Thlarau tu in khah ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah. Cucu nun cu dawkaw kan nih cu tin kan kan sawhkalh dih cu hi. Rit te pawl hi a phichuak hi mumal lo pin um. Zu a rimi pawl khi uar an tlai pah ve ka tinak cu mu. An van rit ka soimi hna si lo mu tahchunhnak a pek ca Bible bak um ca. Zu an van rit bak ahcun an watana pa mi chuak. Nih a duhmi cu an ni thluang thluan ko ma kha. Zeiti sik zong ah ai ka ka ti ni peng khin um i a hnu cun keimah tu khi kawl chim cu yong bi ro la i re keimah tu khi ka nih caan um ve. A cheukhat cu ṭah hi a nuam tuk an ti. Ṭah deuh deuh in an mut hi ra deuh deuh an ṭap deuh deuh an ṭap deuh deuh zei set dah a ṭah ti awk khi kan hngal fawn lo. Thlarau rit ahcun mu na watana pa mi te khan kal fawi te kha. Minung hi psycho, conscious, unconscious mind a kalmi kan si ti hi cacawn ahcun theih dih a si. Cacawng lo tu nih cun kan thei lai lo kha. Vawlei cungah mifim mi nih thluak um tining an tuaktan mi zong khi kan theih pah cu a hau cu. Minung khi zong nu hmawt hmawt khi nan hngal ma nya ma yong da lu ri si tat de hmawt a khin tahchunhnak mu cerku hi ka ti lengmang nungak ca cerku ho dan na duh ti khi fawi te cu ma kha kha a hmawt lio cun a hmaw care chim cun a lung i rak um mi kha a chim. Makha kha taktak ah cu a lungfim tu ahcun makha kha a va chim ngam zong va chim lo kho men. Nihin ni hin thlarau ram ah hmaw hna hlah usih ti chim ka duh. Thlarau ram i rit tuk ahcun ningcang lo papi hna dawk ka in chuah fawi te cu. Mi tampi hi kan umtuning in zuri pa khi zeitindah kan hngalh khawh ti si cun a action in hngalh khawh sin ti. Thlarau in a khatmi minung an umtu dan cu an action kha duhsah tein a lang thluahmah ko ee ti te kha cucu kan fian ding ah a biapi tuk ve mi a si. Thlarau Thlarau ngaihchiatter hlah u ti hi Laimi kaan tampi ka theih lengmang. Thlarau ngaihchiatter lo hi zei khi dah nan hei tah cio cu ka hngal lo. Bible sining an tuaktan taktak tikah hin Bible lei vei ca zong a ṭial ngaingai mi pa Thomas Hale nih a chimmi te hi kei nih cun ka hun duh ngai te. Thlarau hi Thiang Thlarau hi ngaihchiatter hlah u tiah kan timi cu tahchunhnak ah mu kanmah kan pa an khua hi van ha si. Van ha si cawnpiaktu pakhat a rak ra an ti. A rak ra i nan pulpit ah thawngṭha ka chim lai a ti. Thlarau nih a ka thlah ti a ti an ti. Nan pulpit ah thawngṭha ka chim lai ti an an in an, an umtuning an zoh tik khan van ha hi an nih cu an fel ngai ve an piangthar mi nak in ka ti nak si lo khan darkhing tum ahcun bia an phan dih cang. Capo hin dei lei pahnih ah hin darkhing tum a bia an phan dih le ti tluk hin Pathian lei te khi kar hla ngai ve. A dang kha kan pa le khua sa ka ka chim tuk bia si lo maw, a sining te tahchunh na ma cu ahcun ka chim lai ti an ti. A zei kan ting ha, kan nih cu khi pulpit hi kan run ven deuh ve ca khan tlawmpal te khi kan ngai thiam lo, chim khi cu khi a si thiam deuh lo an ti. Thinhung an ti mah pa kha thinhung i nan khua nan khua thluachuah vialte ka phih tiah ti an ti. Anmah holh tu cu ka thiam lo mu, an holh te khan nih pah ten timi cu amah cu ma thluachuah petu si kan zei ha poi, Pathian kha thluachuah ngeitu si ko an ti. Ma cucu kan ruah ding ah a biapi tuk. Thlarau ngaihchiatter a kan ruah ma kha zapi nih a si lo. Thlarau ngaihthiang thlarau ngaihchiatter kan timi taktak nih a sawh duhmi cu ti sualnak ṭhatlonak kan tuahmi paohpaoh hi thiang thlarau ngaihchiat ti. Ma cu te cu ka nolh ta le thiang thlarau ngaihchiatter kan timi Laimi nih thei hna usih. A herh lomi mah thlarau i chimmi va donh le donh lo kong khi a si lo khah. Minung cu kanmah duhmi kan chimmi tampi um ve. Khakhan ah a biapi deuhmi cu taksa lei in ṭhatlonak le sualnak, ṭhatlonak Bawipa nih a duh lomi nun ram i kan kalmi paoh kha Thiang Thlarau ngaihchiatter si. Na nun ah Thiang Thlarau na ngaihchiatter ma ka ngaihchiatter ma ti cu keimah ka pum ka hman ning in Bawipa nih bia ka ceih te lai. A herh lomi khi mah nih ṭhuin chommi te hna va vei i Thiang Thlarau na phih khar ah na thluachuah pit lai te hna cu thluachuah ngeitu kan si lo ti hi fian hau. Kanmah duh ning in Thiang Thlarau hi kanmah desire maw, human desire timi minung taksa nih a duhmi hna Thiang Thlarau kan puh sual lai ti cu ka phang bak cu. Pakhat pa nih a ka chimh bal i cawnpiaktu pakhat nu a si i kei crusade kan kal lio ah khan motor kan i cit i siama zoh hmanh a ka te. Cu bantuk vreru cu a ka te. Anih kha kan bia nih a fel ngaimi te si, khuatuak tan khomi pa si. Cawnpiaktu pakhat nih a ka ti te, nu si, nangmah hi thlarau nih a ka chimh i cycle in thlah ding ah nangmah hi Bawipa nih in thlah seh tiah a ti ti. Patung si cu, patung no si cu, patung no te si cu. Ma cun na thlah man ti, thlah nem mam hlah ah zei ruang dah thlarau nih cun ma cu chimh ti cu zeidah ka zumh lai, ka zumhnak ah keimah le sining tein ka ngei ko ti. Kanmah nih kan hei zoh hna i kan hei uar deuhmi hoi hna kha hei ti deuh seh ti thlarau puh cu ningzak dawh kan si cu. Tuzan hi a donghnak lei zan a van si ca si rua tio. Khi vai ka duh sak tuk mi khi nan theihthiam ko le mu. Kanmah nih kan duh tuk mi te hna hi thlarau puh tu an ha hlah usih. Zu din kan duh tuk cun voikhat cu vai ka van peh lawh lio ta mu, mi thangchiat le vai ti ruat hrim hlah mu. Kan nun fiannak ding ka chim mi hi tluk kan dawt mi hna hi mu ngai ngai lo cun fahniang dawk ka si ve. Chin bak he. Capo in vai ka ti tawn. Ka siaherhnak a ngan tukmi hi kan nu ka nun tampi cherchan dawk ka chim cu. Ka hmuh lomi le ka theih lomi ka chim fawn na lo. Ka ti tikah midam mi tampi nih cun kan hmuhmi kip cu kan chim lo tina atu cu zumhnak kong kan pial lo ding khi ka chimmi si. Voikhat cu ti cawnpiaktu kha pahnih an um i an khan an um i hlan lio cu dap rawh hman dawk an hman cu mu Laimi cu cu te hna cu aa ningcang lo cu. Amak ngaimi cu mi khi khi thlan campiak hna khin ter sin i thlan cammi le nungak sin thlan cammi khi a caan khi a tawi le sau aa khat lo. A donghnak lei zan si pah cang a nih pah khin hei ruat ko si mu, pin tuk khin hei ruat thlah si mu. Ter deuh an cam ahcun mu ngaihchia tein an thlacam hi khi thlarau tla lem lo a dih colh. Nungak si zong nutung no an si zong mu tahchunhnak ah an van cam hna i mah khan an thlarau tla tuk cang. A cheukhat le bang cu singkal singkal in cam si. Cucu ṭihnung ngai mi ah tal. Voikhat cu sayapa pahnih kha cawnpiak an kal i pakhat nih thla a cam te. Thla a cam i pakhat hi Pathian duh taktakmi si. Amah cu amah i a pa ti zong kha ka chim duh lo mu. Minthang tukmi i a pa khi si. Pakhat nih khan nungak cu thla van cam i aw dawh lo pi si nain te a ṭang hrawng hrang i ka hrawng a van ti thla cam khan a thlarau tla tuk cang i a kut kha a ṭhit pah cang rua. Pakhat deuh nih zoh ti khan a siaram ti lo i ziah ma ti tiang tiang cun thla cu na cam tiah a ti ti. Thlarau nih a ka chimh a ti an ti. I theih seh ti ka si ve cu ti. Ka let sa a che bia si lo nain a dik lomi hngal seh ti duh bia tu si maw. An van um ciammam i pakhat deuh nih cun a thongh ti mah tong tongh mi pa kha ziah na ka thongh ve ti thlarau nih a ka chimh ve ti in ti. Thlarau chimh hi tam ngai cu. Thlarau chimhmi kong hi in chim hna ning si lo lai ah hin a cheukhat nih cun an ka pauh khat men lai. Natin a tong taktak mi nu nih a ka chimh an ka chimhmi tam tuk ka ton. Nutung no pawl hi capo in em tisun ṭihpei nung mi tampi nan rak ton hi ngaihchia tein nan rak theih lomi tete ma cucu tiah ralrinnak ah ka chim hi. Nunnak tiang a lomi minung tampi an um. A thluak a mumal lomi zawn um kha ka chim ahcun hika nan pawng hrawng minung i minung ah a si ka chim ti la lo. Ka lung a fak tuk. Zei ruangah thlarau nih a chimmi tiah a ti a tuahmi ruangah a thluak a dam beh ti lo. Naite tiang ka kal in khua a ka ṭah len a ka kuh len ka ngaih tukmi te a ka ti. Kan lung hi a fak taktak cu cu kong ka ruah ahcun minung kan dawt ve mi Pathian nih a ka dawt tiah kaa fian ko ruah kaa fian ve ruangah midang dawtnak hi zeipi ka tuah khawh lo zongah an nun luatnak ding lam tal cu ka chim hau ti kaa seh chih cang. Zapi ko ko nin chim duh fawn na lo kha mi huat in in ka chim i thlarau in a ti lengmang mi pawl nih cun an duh lo ngai lai nak khan thlarau in khah tu hi a biapi hi. Thlarau khah kan timi tu cu Thiang Thlarau Pathian nih kan nun a pen i kanmah taksa duhnak a thih tu ka chim duhmi cu na taksa ka taksa nih a duh tawnmi cu zudin si khah, mi congoihnak a si lai khah, ṭhatlonak ziar kan ngeihmi, tangka kan hakkauh tukmi te pawl ka dok Thiang Thlarau Pathian nih kan nun a uk hnu nu cun amah tein a tlak thluahmah i vawlei ah zei bantuk kan ton zongah lungsi hnangamnak kan ngeihmi nun khi chim duhmi si ah. Mah cucu nun cu kan i fian a hau. Thlarau in kan khah kan timi cu zeidah a si tiah a dotdot tein pathum tein ka chim lai. Zeitindah kan khah lai ti kha fiang deuh tein ka chim lai. Cu ticun ka hun donghter lai i a pakhatnak ah thlarau in khah kan timi cu a ti. Pathian thlarau nih kan nun a uk kha si ko ti, control kha si peng ko. Control a timi khi kanmah tein kan i control tinak kha si ti lo. Bawipa duhning tun kan a kan control tu Bawipa um cang. A pahnihnak ah ka uar tukmi cu a continuous state tiah a hman Mirang nih. Pehzulh tein nunnak khi a hman. One time event si lo ti. Caan chikkhat te va hlawp tlonak si lo. Mah ca dawh ka chim lengmang kha ka chimmi ka van funtom pah dihmi si mu. Ni 40 rawl ulhmi ka upat tuk hna. Ka upat tuk hna, ulh khawh ahcun a ṭha tuk tiah ka chim. A thukmi biathli hngalhnak ding rawl ulh bak a hau. Na ulh khawh ve lo i na cianma i na ngandamnak le ka ngandamnak nih a hei phak lo tu ahcun a biapimi tu cu ni 40 voi khat ka rak ul bal timi nak nakin nifatin te tu na nun hi ulh lengmang lo cucu a biapi tuk khah. Nifatin te zong hi thla cam peng pehzulh tein khi ka huam caan ah ka cam lai i ka huam lo ah ka cam le lo ti khi kei ka kalpi dan si lo. Nanmah nawl chim u ka cu nifatin te hi Bible rel lengmang ko hmanh u, pakhat te khin kan rel lengmang kan i nunpi ahcun cu ni cun kan nun lam hruai ko eh. Yam cu nun te cung kei ka le vawlei ah kei ka rem lomi zong hin ni an um ve hlei lo. Rem lomi zong khei ngei hlei lo. Ka chimmi ka piat tukmi hi thlarau ram ah kan i fiang sual le lo ka ti nak ah dakaw mi huat lak in ka chimmi tu si cu. Bawipa nih ka aw pah saih a theih. Aw pah saih hi nan hngal ma? Aw pah saih clear bu a ye ci re. Minung hi kan aw pah saih a clear hau cu vawlei cung hin. Saih tan tan tein yu yu ta ta tein kan ummi hi Bawipa nih a hngalh ti hi kei cu ka chim ngammi si. Ma cu cu. Cha cun kan aw pah saih hi a thian bak a hau fawn. Cute cu a biapi tuk. Cucaah cun caan saupi ka rak tuah bal i ka tuah ti lo ti khi Laimi kan tluknak si. Zu khi nan i phiat ahcun thla thum i phiat i din ṭhan i kum nga pe te hna khi chim duhmi si lo eh. Nikhat nifatin te kha nifatin te tu kha phiat kha si ko. Nifatin te tu kha ulh peng law din lo si beh ko. Pakhat pastor cun zu cu kai cu a ka suai lo, nifatin te ka ding i si ko hei ti cu. A ka suai lo nifatin te ka ding i si ko ti. Cucu zong cu phundang rak si ve. Nifatin te kan nun tu hi ulh thiam hna usih. Zeidah a ṭhami nun Bawipa nih a ka hmuhsak ti tu hi i buaipi deuh hna usih ti te chim ka duh pahnihnak. A pathumnak cu kan nunnak ah ṭhatlonak kan timi sinak in kan nunnak hi luatter i cu ṭhatlonak a pawimi a pomcawimi nun si lo ding kha chim duhmi si. Thlarau in khah kan timi cu. Mah cucu thlarau in khah. Zeitindah kan khah khawh lai ti a pakhatnak ah Thiang Thlarau Pathian bawmhnak kan hal peng lai ti. Mi nih an in theih le theih lo biapi lo Thiang Thlarau Pathian bawmh hal hmanh minung nunnak hi khuaruahhar dawh si cu. Prayer changes everything timi ka uar tuk ah thlacamnak taktak nih nun a thlen dih. Toidornak nun zongah kan hruai dih. Keimah timi lungput a lak dih. Keimah timi hna kan ngeih tuk sual si ahcun makha kha Bawipa kan hal bak khi a hau ko. Makha Bawipa kan hal peng. Thlarau, Thiang Thlarau kha kan hal peng lai ti. A pahnihnak ahcun na nun kha surrender tuah ti surrender cu ka uar tuk ah. I surrender you ti hla kan sak kha. Ka nun dihlak in nangmah sinah ka ap ti khi dawh chim duhmi su. Greek philosopher, Greek mifim pa a simi Plato hi Aristotle zong nan hngalh te Plato. Plato hi a ṭapeh pa te rak um an ti. A ṭapeh pa, a ṭapeh ai ti cu a hei zul tawn mi ti lai cu. Mi nih Plato cu an uar tuk i mifim bak Greek philosopher si laksawng an rak pek tawn an ti. Cu ahcun mi pa te nih aa zoh lengmang i ei kei te hi tangka zong hawi bantuk in a ngeimi ka si lo ee cucaah cun tiah a ngeih te khi chia voikhat cu a saya pa sinah a va kal i zeidah a va chim cun saya kei cu mu midang bantuk in tangka ngeimi zong ka si lo i ka nun dihlak te hi nangmah sinah kan pek i I surrender all of my life ti ka nunnak dihlak in nangmah sinah kan pek i nangmah nih na duh ning tein ka hmang ko a ti. Cucu nun cu surrender life a si, nun a si. Paletu nih cu mi pa te nih ma cu cu a va ti. Cu bantuk nun cu a ti kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah nun a kan pekmi bantuk a si ti si cu. Nun aptu biapi nihin ni ah mu cheuhra cheukhat pektu cu kan fel a hau. Nangmah ca si ko maw na fel le fel lo cu. Tangka tampi na hei hlut khawh lo zongah na nun te kha Bawipa nih an hal zungzal mi si khah. Nanmah le si tawk tein nan i pumpeknak kha dok Bawipa aa lawmh tukmi si cu. Si i kan fale naite zan thum chung cawnpiaknak kan ngei i saya siamah dirhmun cun fawi la lo ka ti ti nan fale an vei tuk ka ti nak si lo an tam tuk. An tam tuk a fim cun fim taktak makha an i nuam taktak. I makha rian i pekmi zong kha zeitluk in dah a sunlawi. Guitar na tummi te hla na hruaimi zeitluk in dah a sunlawi kha. Ma cucu midang tluk in thawngtha kan chim khawh lo zongah cu te cu kan nun ram ah um cun surrender life a si ko ti te khi na fian thiam ahcun naa pumhmi nun te zong kha ma cucu ṭhatnak tein na kalpi thiam peng ko lai ti. A pathumnak ah practice obedience ti te ka si. Nawlngaihnak hi cawng lengmang law an ti. Upa nih an kan cawnpiak tikah hin ngaihthiam zong a biapi. Kanmah nak catang sang deuh nih bia an chimmi zong hi ka na khan hmuh cu kan ngaih pah hau. Ka ti tikah keimah bia ngai dih ka ti nak si lo mu. A tin ceu bia kan chim so doctor zong a poi lo. Ka theihthiam mu chim duhnak ka theihthiam mi si zeihmanh ṭhat lonak khin ka vei lo. I ho paoh nih thangṭhat nun tu cu kan in cawnpiak ko hna nain a thangṭhat ning cang muisam tu kan chimmi tu si ti. Thangṭhat hohmanh nih dohmi an um lo. Mah te cu kan fian ding zong biapi. Kha upa nih an kan chimhmi te hi an rak tuaktanmi le an rak phiat experience tampi an ngei ti te zong khi hngalhthiam ah zeidah chim ka duh cun Pathian nawl ngeihnak te kha Thiang Thlarau in khahnak ding hin a biapi tuk ti. Ma cucu nawl ngeihnak nun ram te kan kal ding zong biapi tuk. A palinak cun confess and repent ti. Na sual i phuang law i ngaichih. Ngaihchih lo nun pi khin va tlo tuk duh hlah. A pawian na si lai. Hnan phiu na si lai. Ka piat tuk te tuzan he chin in ka tlun lai se pah cang cang zai poi ti phun in te. Natin lai ahcun ka rak tang. Confess kan tuah hau, sualnak kan tuah zongah ka pelh ko, ka ngaithiam ti te hau. Ka zawn te kha ka pelh sual le minung hi pelh khawh su. To err is human an ti minung hi aa pelh khomi kan si. Kan pelhnak khi i hmuh tu a biapi. Ka pelh kho lo ti phun tu cu a ngah lo mu, kei zong kaa pelh ni um pah ve cu. Thawngṭha ka chim ah khan naite zan ah khan ka van chim pah law le Simon inn i Jesuh Khrih kalnak kha prophet tiah ka lung um ko mi kha Messiah nih ka lem tuk i Messiah tiah ka ti sual mi kha ka pelh sual ve ko. Kan i pelh sual mi tete ah khan kan pelh sualnak chim ding si ko. Confess kan tuah, repent i ngaihchihnak tu hi phun hnih um ee an ti. A pakhatnak ngaihchihnak cu Judah Iskariot ngaihchihnak phun a si. A pahnihnak ngaihchihnak tu cu Judah Iskariot phun si loin Zakia ngaihchihnak phun si an ti. Zeidah nan i thim deuh hnga, kan i thim deuh hnga? Judah Iskariot ngaihchihnak cu ei ka tuahmi a ṭha lo tuk, Jesuh Khrih ka rawimi hi ti tiang kha a ngaih cu a chia na tein nun thlennak lei ah kar hlan aa tim lo. Ma cucu Laimi nih biatak tein kan kalpi hau. Zakia tu nih cun ee tiah Jesuh an i ton bak ah ka ṭha lo, ka hmaan lo ti aa hngalh dih bak a nun hlun vialte a kaltak i nun thar a kar hlanmi nun kha true repentance a si. Ngaihchihnak taktak nun a si an ti. Nihin ni ah maw naa ngaihchih taktak, kaa ngaihchih taktak ahcun sualnak thong i a kan tlaktertu sining ah kan pil duh ti lai lo. Tuah sualmi thil um khawh cio si cu, mi zong rak velh khawh tuk si cu, ningcang lo zong rak um khawh tuk mi kha ngaihchihnak taktak kan ngeih ahcun cu nun ah kan pil ṭhan ti lo ma cucu Thiang Thlarau in kan khahnak ding lam a si a ti. A donghnak bik ah cun zeitindah cun zumhnak he nun kha hman ni kan bawa kawl holh chin cu bawa ta shauh lo ngo ti kha si maw? Ṭapat sa bem ho bu khat ca lawng si lo, kum khat ca lawng zong si lo, bawa ṭashauh lung lawng la kan mah i kan nun dihlak caah khan zumhnak bak kha kan hriamnam ṭha bik ah kan i tlaih lai ti cucu Thiang Thlarau in kan khahnak ding a lam a si ti. Cucaah cun thlarau ah hin ri hna hlah usih, khat tun khat hna usih. Thil dang zong ah ri hna hlah usih. Thiang Thlarau Pathian sinak tun, Thlarau sinak tun a khatmi Thlarau tu in kan khah deuhnak ding tu kha Efesa cakuat in tuzan ah mithiang Paul nih sia a kan herh tuk ve mi a si ti te kha i ṭinpi hna usih. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.